Iti sa Balya Bangir, manipod kay Idol Glenn Batuyong, Gatimat. Water Search and Rescue Training or WASAR. Narugyanan, iti Paway, Ilocos Norte. At report manipod kay Idol Glenn Batuyong. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Glenn. The Charlie Company, the 101 Reserve Infantry Battalion, the Water Search and Rescue Training, Paway, Ilocos Norte. Dating aktibidad ket nagmarka iti sa balipay ang napateg nga dang ipitipan nakapapigsa ti disaster preparedness ken response capabilities ti munisipyo. Kas nagbalin na guest of honor ken speaker ang paganetget ni Mayor Sheila Galano ti kinapateg dagiti capacity building initiatives amang parangay iti paglaingan dagiti responders. Nang runa iti ili akas iti Paway ang dagiti coastal ken flood prone areas ket kasapulan tinaing-inget a panagbantay ken kinasagana. Agtultuloy ti water search and rescue training kadagiti sumarunong aldaw amang namnama nga pumasa dagiti makipaset kadagiti inainget a hands-on exercises ken simulations tapno mapapigsada pay ti kabailanda kas first responders. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.